BMW, 45-й номер направо. Ну и повезло BMW участнику под номером